بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne avek sapit lor tawadu, imilite de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hadith 339. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن، حدثنا أبو نعيم، أنبأنا يحيى بن أبي الهيثم العطار، قال، li dir, سمعت يوسف ابن عبد الله بن سلام. Mo finn tann Youssouf, garson de Abdullah bin Salam. Alor, Abdullah bin Salam, kouma nou kone, se enn parmi bann gran sahaba, radiyallahu anhum, li ti parmi bann Zwif, parmi bann savan dan bann Zwif, e li finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, li finn amenn iman lor li. Donk, so garson, ki apel Youssouf, li osi, li enn sahabi, parski li ti zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tipti, kouma nou trouve isi. Li raporte, li dir, قال: سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn nom mwa, finn donn mwa sa nom Youssouf la. Donk, Youssouf, kouma nou kone, alayhi salam, se nom enn profet, alayhi salam. Donk, li parmi bann rekomandasion, donk la nou trouve li parmi bann sunna pou met bann zanfan zot nom apre nom de bann profet, alayhimus salam. Sirtou ki la nou trouve Abdullah bin Salam, li ti parmi bann Banu Israil, parmi bann Zwif. E inn pran nom enn profet dan parmi zot mem, parmi bann Banu Israil. Banu Israil, kisannla? Se bann zanfan de Yakoub alayhi salam. Israil, se Yakoub alayhi salam. 12 garson, parmi enn ladan, se ti Sayyidina Youssouf alayhi salam. Donk, nou pran nom bann profet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou osi pran nom ki ena Abd ladan, apre ena Allah so nom apre. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, donk serviter, esklav de Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann nom ki ena, biensir, enn nom li bizin ena enn bon meaning, li bizin ena enn meaning ki bon, ki pozitif ladan. Bann meyer dimoun ki finn viv lor later, se bann profet, alayhimus salam. E donk, zot bann nom, se bann meyer nom pou bann dimoun. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, finn donn mwa sa nom Youssouf la. وأقعدني في حجره, e li finn fer mwa asiz dan so hijr. Bann oulama finn donn enn long explikasion lor hijr, ki vedir sa, parski ena boukou signifikasion. Hijr, ena hijr Ismail, ena boukou bann lezot ankor. Me nou pou gard li dan so meaning sinp pou sa kontex la. Savedir sa plas ki devan li dan so linz la. Kouma nou dir dan so godi, dan langaz kreol nou dir sa. Dayer, se nou langaz ansestral ki amenn sa. Donk, li met li asiz dan so godi, in his lap, kouma nou dir an angle. Kouma nou pran bann zanfan, li met li devan li. ومسح على رأسي, e li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pas so lame mubarak lor mo latet. Donk la, nou trouv tawadu de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam vizavi bann ti zanfan. Savedir kan ena bann ti pti zanfan, li montre li bien rahim, li montre li ena boukou, avek boukou konpasion, avek boukou rahmat, avek boukou muhabbat, li deal avek sa bann zanfan la. Sirtou ki bann ki pli tipti, kouma nou trouve isi, alor bann prinsip ki li ti ena, li ti pe pas so lame mubarak lor zot latet, ki fer tabarrukan, pou ki li, dan so lame ena barakat, donk kan li pas so lame lor latet enn zanfan, definitivman ena barakat ladan. Ena ki li finn pas so lame lor zot lapwatrinn, donk sa bann dimoun la finn vinn bann gran oulama. Ena li finn fer dwa pou zot. Dayer, dan sa hadith la, dan Tabarani, si mo pa tronpe, wi, dan At-Tabarani, ena enn version kot li dir, "ودعا لي بالبركة." E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa pou mwa, finn fer dwa barakat pou mwa. Donk, sa osi, li enn sunnat ki fer dwa pou zanfan la. Alor, fer dwa barakat pou li. Biensir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dwa li enn lot, kan li, li pas lame, ena kiksoz spesial ladan, biensir, kapav ena modiza, ena barakat ladan. Li finn met li asiz dan so hijr. Donk, limilite ki montre nou ena boukou bann, swadizan bann ki tro ot, zot pa pou kapav desann o nivo bann zanfan. Ena dimoun, zot konsider bann zanfan kouma bann ki pa merit latansion aster la. Koumadir zanfan pa rant dan bann zafer Leta. Kan dimoun la li enn sef d'Eta, alor pa vinn koz zanfan avek li. Kan dimoun la li enn biznesmenn, kan dimoun la li enn sipa ki grander li ete, alor zanfan se bann zafer ki pa kapav koze aster la la. Pa kapav konsidere. Ena dimoun li konsidere mem ki dan so lavi pa bizin ena zanfan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou lekontrer sa. Kanmem ki oter li ete, toultan, toultan, nou pou trouve, toultan li finn donn sa latansion partikilier la a bann zanfan. Li arete, li al zwe avek bann zanfan, li al, koumadir, li al dan zot nivo, li servi enn langaz zanfan avek zot. Kouma nou finn trouve, "Ya Aba Umayr, ma fa'ala an-nughair", Sayyidina Anas radiyallahu anhu, so ti frer, ki so ti zwazo ti mor, nou ti lir sa hadith la. Alor la, nou trouv kelkzin bann sunnat ki, kan enn bebe ne, bann zanfan ne, parmi bann kiksoz ki nou fer, li sunnat pou amenn li kot enn dimoun pie. Si nou kone ena enn parmi bann awliya, enn dimoun ki Allah, atraver li, donn barakat, enn dimoun ki pros avek Allah, enn dimoun ki pie, alor nou amenn li devan sa dimoun ki pie la. Bann oulama dir nou ki li rekomande pou ki nou dir sa dimoun la rod enn nom pou li. Sa dimoun la, biensir, fode, biensir, enn dimoun ki ena konesans, hein, fode pa, ou kone, nou bizin fer diferans ant enn abid avek enn alim. Kouma nou lir plizier fwa dan hadith. Enn abid, se dimoun ki fer boukou ibadat, me san ki li ena konesans. Alor, biensir, sa dimoun la ena boukou merit, parski li fer boukou ibadat. Me so ibadat, li aret pou li, so benefis, mo pa dir li aret zis pou li, me an term direk, savedir an term konesans, li aret pou li, parski li pa pou kapav benefisie dimoun, limem li pa kone. Li kapav fer dwa pou dimoun, par exanp. Me selman, sa bann kiksoz la, nou rod avek dimoun ki ena ilm, ki ena konesans. Alor, par exanp, enn nom, sa dimoun la, li pou konn tre bien ki kalite nom pou done pou sa zanfan la. Donk, li rekomande pou al get enn dimoun pie. Dir dimoun la donn li enn nom. Li pa obligatwar, hein. Fode pa bann dimoun santi zot kontrin, kouma li ete dan sertin bann kiltir. Dan Lenn, par exanp, ena oblize amenn li kot sa poujari la pou li donn enn nom, e poujari la, sa moman la, seki inn sot dan so labous, sa pov diab la pou port sa nom la toutlong so lavi. Se pa ditou sa ki nou pe dir. Nou pe dir enn rekomandasion, enn sunnat, e nou pou trouve ki boukou bann parmi nou ki ena bann gran oulama, bann mashayikh, ki finn donn zot zot nom, e se bann nom ki bien zoli, ki bien bon, ki nou pou trouve ena nom bann profet, ena nom bann sahaba, ena bann nom ki ena bann bon signifikasion ladan, e biensir, enn nom li ena enn lefe lor enn dimoun. Seki rekomande osi, seki nou amenn li kot enn dimoun pie, nou dir dimoun la fer dwa pou li, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa pou sa zanfan la. Ena bann lezot pratik ankor. Par exanp, kan ti bebe la fek ne, nou fer enn dimoun pie donn azan dan zorey drwat, donn iqama dan zorey gos. Enn dimoun pie ki li fer, li fer seki nou apel tahnik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa kan Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ti ne. Pran enn zafer dou, par exanp, dimiel ouswa tam, enn ti bout tam ki mou, sa dimoun pie la, li met li dan so labous, li mas li enn tipe, apre li pran enn ti bout ladan, li met li dan labous sa zanfan la. Sa apel sa tahnik, ena boukou bienfe ladan, ena barakat ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer li. Donk sa se parmi bann kiksoz nou fer. E kan nou finn gagn enn ti bebe pou pran, alor bann kiksoz ki rekomande, se ki nou fer dwa pou li, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer la. Pas lame lor so latet. Barakat ki ena dan lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou ena ditou dan nou lame. Nou fer dwa ki Allah donn nou barakat. Me selman, malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pas so lame, alor, kom enn sign de tandres, nou osi nou pas nou lame. Kan li ti pe pran li so bann prop ti zanfan, Sayyidina Al-Hasan avek Al-Husayn, radiyallahu anhuma, li ti pe koste so nene kot zot latet, li ti pe santi zot latet enn tipe. Kone bann ti zanfan, ena enn parfin, ena dimoun apel li loder, me si ou get bien, li kapav enn parfin ki degaze. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan fer sa. Donk la, li montre nou limilite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zame, divan enn zanfan, sirtou enn ki tipti, zame ou santi ou tro gran. Kanmem ki ou ete, mem si ou lerwa, zame ou santi ou tro gran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sa. Prosin hadith, 340, حدثنا إسحاق بن منصور، حدثنا أبو داود الطيالسي، حدثنا الربيع، وهو ابن صبيح، حدثنا يزيد الرقاشي، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، donk Sayyidina Anas radiyallahu anhu raporte, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حج على رحل رث. Alor, nou finn deza lir enn parti dan enn hadith ki resanble sa. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer hajj lor enn montir lor lekel ena enn bout latwal dan plas so lasel, sa plas kot asize la, ena enn bout latwal, rathin, ki ize, enn latwal ki ize. Wa qatifatin kunna nara thamanaha arba'ata darahim. E ti ena enn bout velour lor la, velour ouswa pelis, hein, qatifa, ki bann, Anas bin Malik radiyallahu anhu dir, nou ti pe estim li ki so valer li 4 dirham. Li pa plis ki 4 dirham. Donk, enn kiksoz ki ena tigit valer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, nou pe koz dan dernie lane Hijri, ki li finn la. Apre sa, kelke mwa apre, li pou fer wafat la. Donk, Hajjatul Wada, li, kouma dir, a lapoze de Leta Islamik, savedir bann Mousalman finn fini gagn Makka, finn fini fer viktwar, donk li finn ariv enn stati bien ot. Li ti kapav pran meyer seval, meyer samo, meyer kortez, li ti kapav fer dimoun sarye li, li ti kapav ena bann montir extraordiner, li ti kapav ena bann lasel ki fer an kwir, an velour, an brokar, kouma ti ena sa lepok la. Li ti kapav ena sa. Konbien viktwar nou finn fer, Mousalman finn fer lor Lapers, lor Labizans, donk finn gagn boukou bann ghanima. Me selman li, lor so montir, sallallahu alayhi wa sallam, lor so montir, ti ena enn ti bout, enn bout latwal ki ti ize avek enn bout velour ouswa pelis ki ize, ki so valer pa depas 4 dirham. Sa montre nou limilite. Hein, pli gran sef ki zame finn existe, e la, li, a enn moman kot, kouma dir, an tout triyonf, nou kapav dir, li pe al fer hajj, e ummat pe swiv li. Get dan ki leta, dan ki sitiasion li ete. La prosenn fwa ki nou vwayaze, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala apel nou pou fer hajj, mem si nou fini fer, pou fer umra plizier fwa, pou vizit so haram dan Makka, pou vizit haram Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, donn nou lokazion vizit nou lot haram ankor, Masjid Al-Aqsa. La prosenn fwa ki nou fer sa, nou pou asiz posibleman lor enn kwir, dan enn avion, kelkepar, ki lix. Nou bizin pans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kan li ti al fer hajj, lor ki li ti asize. Pou montre nou so limilite. Sa pa ve dir nou pa gagn drwa, sa pa ve dir ki, bon, pa bizin dir sa, hein. Li pa pe montre nou ki nou pa gagn drwa asiz lor seki lix, nou pa gagn drwa roul enn Mercedes pou al fer ibadat, pou al masjid, ouswa pou al dan haram, me selman, li, linn set standard la, linn montre nou, vwala, limilite ki li finn montre. Alor, atansion, ou diverze tro avek sa, ne serait-ce ki dan ou leker, sa limilite la bizin la. Mem si ou pe vwayaz dan A380, ouswa mem si ou pe vwayaz dan Mercedes, dan Porsche, dan ou leker, bizin ena enn zefor pou vinn degre limilite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Alor, hadith kontigne, "Falamma stawat bihi rahilatuhu." Alor, kan li finn asiz, li finn instal li, li finn asiz lor so montir pou li ale, li finn settle lor la, alor ki li dir, qal, li dir, "Labbayka bihajjatin la sum'ata fiha wa la riya." Li dir, "Labbayk, labbayk," kouma nou kone, me vwala prezan, hein, seki nou apel talbiya, kan nou pran nou depar pou hajj, pou umra, alor se kiksoz ki nou fer, nou dir labbayk. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Labbayk, o Allah, vwala mo prezan, bihajjatin, pou enn hajj, la sum'ata fiha wa la riya," dan lekel napena sum'a, napena riya. Sum'a ve dir fer kiksoz pou, enn kiksoz ki nou fer pou dimoun tande, riya, enn kiksoz ki nou fer pou dimoun trouve. Sa de kiksoz la, li form parti dan tipti shirk. Savedir ki enn dimoun, li fer kiksoz ki sipoze fer pou Allah, avek sinserite, ikhlas, me selman li fer li pou dimoun. Donk, sum'a avek riya, se lekontrer de la sinserite. Pe fer ibadat, par exanp, li bizin fer li zis pou Allah, sinserman, exklizivman pou Allah, me selman dan so latet, dan so demars, dan so lintansion, ena kiksoz ladan pou montre dimoun, ouswa pou fer dimoun tande. Dan ibadat, dan sadaqa, dan fer sarite, bizin montre ki, vwala, intel finn donn intel, ouswa tir enn foto, met lor social media, ouswa par ninport ki fason inplik li, ki, ou kone, kouma dimoun la, hein, boukou bann lexanp nou tande. Ou kone sa, mo ti amenn sa kan mo ti al fer hajj sinkiem fwa. Right? Ou trouve ladan ena niyat riya ladan, sum'a ladan. Li anvi dimoun kone, sink fwa mo'nn al hajj minimum, mwa. Ouswa dimoun la bizin apel li Haji Sab, lor kan li fer enn invitasion, kan met so nom kelkepar, bizin mete Haji intel. Pa kone, petet lontan li ti ena enn rezon det, me azordi pa bizin ou apel ou Haji. Si ou al fer Hajj pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, nou fer labbaik pou enn Hajj ki ladan pena okenn souma, pena riya, pa pe fer pou lizie dimoun, pa pe fer pou zorey dimoun, fer li exklizivman, inikman pou Allah an tout sinserite, subhanahu wa ta'ala. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sinserite, pa met nanye dan nou leker, dan nou lespri, pou enn lot apart li, subhanahu wa ta'ala, li fer nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tou kiksoz, sirtou dan limilite, e ki li donn nou tawfik pou swiv sunnat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li donn benediksion dan nou bann gran dimoun parmi nou, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-barakatu ma'al akabir", barakat li avek bann gran dimoun, bann vie dimoun. Kan enn vie dimoun, enn gran dimoun inn mor, inn ale, enn parti barakat ki'nn ale. Donk, ki Allah donn nou tawfik benefisie avek zot prezans, nou pran sirtou bann ki pie, bann ki ena konesans parmi nou, nou pran nou zanfan, nou al kot zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah nou bann zanfan, met barakat ladan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou raprose avek li. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam.